สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP ธรรมดานะครับ ช่อง VIP ธรรมดาก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่นะ วันที่ 20 นะครับ 20 มีนาคม 2569 นะ หุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ จะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับ ช่อง VIP ธรรมดาก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้ๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ รอบเช้าออก 10 โมง 5 นาทีนะครับ รอบเช้าเปิดรอบแรกก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เลขเปิดนะครับ จดเลยนะครับ 1 กับ 2 นะครับ 6 7 8 9 0 1 2 นะ ชุดวินนะครับ 16 61 17 71 18 81 19 91 10 01 28 82 29 92 20 02 21 12 นะครับ อ่ะ จดไปนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์รอให้นะครับ รอนะ Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷacatumārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejocakkavāḷacatumārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā vāyocakkavāḷacatumārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpocakkavāḷacatumārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsacakkavāḷacatumārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā yāmā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tusitā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā nimmānaratī dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā paranimmānaratī dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā kāmāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā rūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā paṭhamajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā dutiyajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tatiyajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā catutthajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā pañcamajhāna dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā จดไปนะครับ จดไปเนาะ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้มันครบ 3 นาทีนะ Itipi so bhagavā ākāsānañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacara dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sotāpattimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāmimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā anāgāmimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā arahattapattimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sotā arahattapattiphalla dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāmimagga dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā sotā arahattapattiphalla dhātu sammādiyānasampanno. Kusalā dhammā. Itipi so bhagavā āyavajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tum bodhipañca issaro kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Pañca buddhā namāmihaṃ. Appamacuppamadhima saṅghaṃ saṃviddhā pugghāya pappāya suhe parisāya soto tassa anidhajjatu nema bhujanā vive saṃviddho bhūtapubba savāsusu savāhi kusalā dhammā citti ve atthi นะครับ โอเคครับ จดทันเนาะ ครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดี โชคดีครับ สวัสดีครับ